ပရိသတ်များအလုံးမဲ့မင်္ဂလာပါရှင်။ Ghost Story YouTube Channel ရနေပြီးတော့ပြန်လည်လို့ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ပရိသတ်တွေအလုံးအတွက်အခုတင်ဆက်ပေးသွားမယ့်ဇာတ်လမ်းလေးကတော့စာရေးဆရာအကဆော်ရှင်းတောက်ထားတဲ့ဖယံပြန်ဦးအောင်ရှင်နဲ့ဖယံပြန်ရသေးကြီးဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးရဲ့အစဆုံးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါရစေ။ဇာတ်လမ်းကြောင်းရလေးကိုမတင်ဆက်ခင်မှာကျမတို့ Channel လေးကို Like and Subscribe လေးနှိပ်ပေးခဲ့ဖို့တောင်းဆိုချင်ပါရစေ။အသေးသေးတင်ပြသရှိဖို့အတွက်ကတော့ဘေးနာ notification လေးကိုလေးနှိပ်ပေးခဲ့ပါအောင်နော်အားလုံးကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ရှင်ဒီဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမယ့်သူကတော့ကျမဖွေးဟိပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်နောက်တနေ့မနက်မှာပဲဘိုးတော်ဘူးနဲ့သူတပည့်နှစ်ယောက်ကကြုံရှိတဲ့တောရကျောင်းကလေးစီကိုရောက်လာပါရောဗျစေးထိုးတဲ့စောက်တန်တွေအများကြီးကိုအဝတ်စားနဲ့ပက်ပြီးပခုံးပေါ်ထန်းလာတဲ့ဘိုးတော်ဘူးကကျောင်းပေါင်းဝါမှာတပည့်စည်းနေနေတဲ့ကြုတ်ကိုမြင်တော့တဆေတရေတကောင်ကိုမြင်လိုက်ရတယ်လို့လမ်းဖြတ်သွားတာပါပဲ။ဟာအောင်ရှင်မင်းတီးပြီးတော့ကျောင်းမဆွဲပြီးတရေဖြစ်နေရလား။ကျုံလဲပြုံးလိုက်ရင်မသေးပါဘူးဗျာ။ကျုံလူအစ်စ်ပါဗျာ။ဘိုးတော်ဘူးကမယုံတလို့နဲ့ကျုံအနားကိုရောက်လာတယ်ဗျာ။ကျုံအသားကိုကန့်ကြည့်ရင်အထူးအဆန်းနဲ့အေးကွာမင်းမသေးဘူးဆိုတာငါဖြစ်မယုံနိုင်ဘူးလေကွာ။ငါမနည်းရမင်းတည့်ရတော့တတ်တအောင်လှုပ်ပေးခဲ့မေးဆိုပြီးလှုပ်ပေးခဲ့တယ်မဟုတ်လားဒီနေ့လေတတ်တအောင်လို့လှုပ်ပေးမလို့လာခဲ့တာပဲကွာဆရာတော်ကပြတင်းမောက်ကနေထွက်လာပြီးဩတကားကြီးပြူတော်ရောင်းနေပါရောလားလာပါကျောင်းမော်တက်ခဲ့ပါကျောင်းမော်ကိုရောက်တဲ့အခါဘိုးတော်ပြူကကျုံကိုအသေးချာကြည့်နေရဲ့ဗျကျောင်းမော်မှာထန်လိုက်တယ်ဆိုရင်မေးနေစမ်းမအောင်အောင်ရှင်ရမင်းတည့်ရအခုဘလို့ဖြစ်သွားပြီနေကွာကျုံလေးအင်ကြီးကိုချုပ်ပြပြီးကြောဘက်ကိုလှည့်ပြလိုက်ရင်ပညာရီအားလုံးကိုတော့ထုတ်ပြီးသွားပြီးကြံတဲ့ဒံရကိုလည်းဆရာဝန်ကချုပ်ပေးသွားပြီဗျနေပါဦးအဲ့ဒီပညာကိုဘသူကထုတ်ပေးသွားတာလဲမင်းကဘသူကူးပေးသွားတာလဲကျုံလေးမနေ့ကဖြစ်ခဲ့တဲ့အကြောင်းတွေအကုန်လုံးကိုဘိုးတော်ဘူးကိုပြောပြလိုက်တာပေါ့ဗျဘိုးတော်ဘူးကနားထောင်ရင်မျက်လုံးကြီးကပိုပိုပြူးတက်လာတယ်ဗျနေပါဦးအောင်ရှင်မင်းပြောနေတာတွေကတကယ်ပဲလားအစစ်ပေါ့ဗျာကြုံပြောတာဟုတ်မဟုတ်ကိုဟောဒီယာမဆန်ကိုသာမေးကြည့်ပြီးတော့မနေ့ကသူလေကျုံနဲ့အတူတူလိုက်ခဲ့တာပဲလေဒါဆိုဖယံပြန်ရသေးကြီးဆိုတာတကယ်ပေါ့တကယ်ပါဆိုညာတော်မှဒီเจ้าမှခဏနေသွားသေးတယ်ဦးစင်းကိုမေးကြည့်ပါလားဟုတ်တယ်တကားပြူရသေးကြီးကသူ့နဲ့မေကိုတော့မပြောပေမယ့်ဖယံပြန်ရသေးကြီးလို့တော့ပြောသွားတယ်ဦးပြူကထိတ်ထိတ်ပြပြနဲ့တကယ်သာဖယံပြန်ဆိုရင်တော့မင်းတော့ထူတာပဲအောင်ရှင်ရဘလို့ဖြစ်လို့လေဗျမင်းဖယံပြန်ခိုင်းအကြောင်းကိုမကြဘူးလားကျုံလေးခေါင်းခါရင်ကျုပ်ကအခုမှခန္ဓာကြီးစမှာဆိုတော့ဒီလောကထရာလူတွေနဲ့စိတ်နေတာတော့အမှန်ပဲဟိုနေ့ကတွေ့ခဲ့တဲ့ဦးမင်းခေါင်းတော်မှမောင်ဆန်တို့ပြောပြလို့တကိုးကြီးရဲ့ဘိုးမင်းခေါင်းဆိုတာသိလိုက်ရတာအေးလေဟုတ်မှာပေါ့ဒါကြောင့်မင်းဖယံပြန်ကိုမသိရနိုင်မေကျုံလေးသိကျင်သွားတာနဲ့ဒါနဲ့ဖယံပြန်ခိုင်းဆိုတာဘာလဲဗျဘိုးတော်ပြူကတတွေးတစ်ချက်မျိုးချလိုက်ပြီးဖယံပြန်ခိုင်းဆိုတာဒုံအထက်လန်းခိုင်းတွေထဲမှာတော်တော်ထူးဆန်းတဲ့ခိုင်းတော်တော်လေးတကိုးကြီးရဲ့ခိုင်းကွာဘလို့များထူးဆန်းလို့လဲဗျပြောရရင်ကွာအထက်လန်းခိုင်းတွေကပေါ်ပေါ်တင်တင်လောက်ကန်လေးရှိပေမယ့်ဖယံပြန်ခိုင်းကတော့လှုပ်လှုပ်ဝက်ဝက်လောက်ကန်နေကွာအထက်လန်းဝိဆာတွေအချင်းချင်းတောင်မှဖယံပြန်ခိုင်းကိုဘသူအုပ်ချုပ်တယ်ဘယ်နဲ့ဆင့်ရှိရင်ခိုင်းသားအရင်အတွက်ဘလောက်ရှိတယ်ဆိုတာကိုဘသူမှမသိကြဘူးဒီအတိုင်းဖယံပြန်ခိုင်းဆိုရင်နာမည်ကိုပဲသိကြတာသူတို့ကဘာဖြစ်လို့လှုပ်လှုပ်ဝဲဝဲလုံးနေရတာလဲဗျမကောင်းတာတွေလုံးနေလို့များလားဒီလိုတော့မဟုတ်ဘူးကွနောက်ထပ်ထူးဆန်းတာတစ်ခုကတော့ဖယံပြန်ခိုင်းရဲ့ရည်တည်ချက်ပဲကွအထက်လန်းခိုင်းတွေကညာတော်အပြင်တော့ခိုင်းထောင်မယ်ကျင့်စဉ်ပညာရဲ့တစ်ခုကိုလိုက်စားကြမယ်ခုနှစ်ရဲ့သားသမီးတွေကိုကဲတင်ပေးမယ်ဆိုတာတော့ပဲကွကိုင်းကိုမထီးတရွေကတော့ရမရှာဘူးပေါ့ကွာဒီလိုကိုင်းတွေကိုတို့အထက်လန်းပညာမှာခုခံရေးကိုင်းကာကွယ်ရေးကိုင်းလို့ခေါ်တော့ကွာဒါပေမဲ့ဖယံပြန်ကိုင်းကတော့အထက်လန်းလောကရဲ့တခုထဲသောတက်ခတ်ရေးကိုင်းကွာကိုင်းရဲ့ဆောင်မုန်းကလည်းမကောင်းသူပယ်မယ်တဲ့ကွာဒါကြောင့်ကိုင်းကိုထိထိမထိထိဆုံးကဝင်အောင်လန်းဆိုတဲ့လူတွေကိုလိုက်လံပြီးတော့ဖိရှောင်းရှင်းနေတဲ့ကိုင်းတခုပဲဒါကြောင့်လေဖယံပြန်တွေရောက်တူတူဝှက်ဝှက်နေကြရတာငါကြားမို့တာကတော့ဖယံပြန်ခိုင်းတာဆိုရင်အောင်လန်းတွေစုံးကဝေတွေကအသေးရရအရှင်ရရ
没偏没收皮，来下陪你家里收白光，叫你爹老妈搞你米爷爷表，不若表表的一张收银，出来了阿妹妹，叫身上内容，不若表啊三表的，陪一边跟他这样讲，送这场的你也留了表家的光，都若别人一家的，得算你收的光，你什么不若表啊，都若啊八片路，阿阿你送你跟微微，奥兰瑞布来比用奶奶的样了嘞，咋嘞？都若也看有家曝光，都若看有家一样，没讲木老在路嘞，地面嘛没洗洗也无所谓哟。奶奶看啥光？都若讲嘞，阿苦比没有这样，担心多看啥呗？不老撇开路来一边，表也没所谓喏，好地比没有讲，而且公路你看这样所谓，奥兰瑞哟，阿泰兰瑞哟，该冒送嘞，千千奶奶的没有白光。送各位几位家里，包包正正妹，送带各位带队唱家人。奥兰西亚几位送人嘞？安心嘛，三毛正面让人忙。奥兰该队唱家人阿瓜，配音编队，比苗哥小点路得得加倍让忙。第苗哥奥兰该队阿公表，送带各位带队阿公表公家的嘞。阿可送人，不都干嘛叫那送嘛送人？包包正正没内野咯，奥兰西亚瑞嘞。宝宝天天赶女们唱野肉不过哎呀陪也变女个江路不过哎呀地路收入里这苦肉刚多的不好啦这不过陪也变女个变娘来算的路等一下先就这所谓都路个肉别打的路表达为过跟我说路个肉没跟上跟你个肉才能没被逮捕的过宋代时候陪也变这样小喇叭所以呢哎这宋代这代路是为冲压罗拉贝的嘿大叫你都如果没听没想你你拿我送你跟微瑞个你陪也变瑞我别见了嘛你呢大叫这库出生了是的也过陪也变瑞也上某个没高度被苏拉贝高度给苏瑞一路过都若没漏不苏罗见了阿瓜陪也变瑞个送你的来比了带开你的苏贝美送不杀他的路瑞巴瑞谁没哭没给不露表家的把片路来说了都说啊没刚都被用没摸路来了。大家咯还送样路呀加多比一边。诶大家没有陪一边一些对子啊给开来说了啊按我你俩不管。这个大手一呢没啊陪一边里给开的不太马上路这样被骗马呗。大妹妹多多问问你一挂没到陪一边的追捕的路得真包加多路啊咯送你各位里没那个来了家里没就你刚多比说了不若比如个是要让个无差别变多家了人就来陪人变些代级标开的真的变最美说的这个个没标标了吧不若比如标的一张手印陪人变的最要那个个安迪心里的没好拉表这个季你刚多比说了先生比把人露没露谁够他的嘞是要让个就够没那表就来了欧气味这马票这边的比较为这场我三千马没票而选配阿西马学白老你比较学生的配阿马三千马没这边的面包户配阿狗多亚马目这边的地阿里穿多马没谁要让个高年人一里这个金小蓝妹蓝马老天比恩的人没追到位出家的精神人物阿阿咪咪的渐渐来马西路无心舒张被来把的这马票这边的人阿先陪阿姐是我但但没没把握票无心阿肉这个阿姐那边刚多少个这边的被这片密码的好把握票这边的人阿先陪阿哥为给电开阿呗陪阿边是对子阿不露被孤大比的所有呢阿先陪阿他这边的人将我看不拉开这边的人陪阿亲爷妈的阿但送你老把握票你俩要走将陪阿伯哥这段片的陪阿哥家家那那些口味哦，杨梅鸡那嘛产业，不只是你米巴肉的表，不只是你，不老皮菜肉没对不？五婆猪哥这庄里的地要哪里表？五婆猪一叫你，刚才我边包拉开的，咱那叫你，老宋送皮菜的苦抢来着的。五婆猪啊，俺把金属水开不的，只要金属变色也没。五婆猪一对这样也比，一面蛮昂路，老宋这靠你呢。多标记也没，这一卡标路没压着不属于呢。五婆主，我五皮卡标来着没？这一天比多少呢？就那陪阿婆干的生米，
ဦးဖိုးထူတို့ခိုင်းမဲ့ကိုချင်းဦးလှဲခဲ့ပါတော့ရီလူတယုံယုံနဲ့ရှိနေတဲ့တဲ့ဦးဖိုးထူတို့ခိုင်းကအခုတော့တိတ်ဆိတ်နေသည်ဗျာနကနာစီယာကြီးဦးဖိုးထူဆိုရင်စိုင်းမုတ်ကြီးကတော့အကြီးကြီးတထားလို့ဗျာချန်အဝင်ဝနားမလီဦးဖိုးထူကနကားကြီးကိုခြေထောင်းနဲ့တန်းနေထားရီပကြီးပုံကြီးကိုလည်းချိန်ထားသေးတယ်ချန်ဝါရောက်တော့ထူးထူးဆန်းဆန်းချန်တကားကပိတ်ထားသည်ဗျာကျုံလည်းချန်ချင်းရွှန်လိုက်
Atega, ba at the emma, majaya woobia. Upo tuga, lepore do bibi. Bomezu, you know. Kaintema, kainda ngase lagaro. Amyashine de de mahola. Akuno de senia. Takukuro tuja bilo drilabi. Chandagao, a dali donji lade. Chandagaga, say youngly, say tara suro. A dali puinga de bia. Dane jone, a tego winkero abo. Liga at the pene tomaro. Panadri, a miati chotara, dredabia. Dazoe, de java upo tu luri, shia melo, mammy, a mogo, dunkero, a tegani, ludiaga, dodi dobiane, pietra la debia. Jole du, meti melo loto, edi luye pesagani, duri puigane, bantra labio, edi luli, paneto nia boma, leza domaio. Jo diluo piebuilado, luga the di melero bubia, duri antalo. Do we tarry any if you are? And you are yenny the bia? Hello, hello, the dee tama um ya. Joe corny be me. Diluga bama madiro bao bia. Dilu o ji, Joe say te, take an epi dore. Ha? Upo tu? Upo tu ro, the cuckoo pippi, tema ye. Dane dilu o at that tabio. Ain't ego sanguin lake. Ain't a shotoma. Joe dodo tailand dot bia. Ain't out tread jam yema. Luri lejania, Nimagamu ubia. Dure suili, Antonia, menebu bia. Luri ga belladrio, Moko nio, Bisa nio, Bolu bella lani jari. Outedi, Lu doze lao shi me bia. Jole lega bogu, Pieta la kiri. Lega queen shouto, Gangli dioga, neyago mibiro, Moto tiny the bia. Di gangliu, joti bari. Di ganglia upo tuo, Miosani de de gangliba. Hey, hey. Papiadali. Jo digali bocongo, bolai de so yme, digali bezagani, dweri yo the ladrio, tre amiro, miepu saibi, sejo jadora babi. Dane joga, amo go piedalai de, amo ta, upo tu tiny shee, a ca a de di mari, do ye de beriga, piena lubia, alongali, jammy mo le jabio, de chosui, sangi sangini, a chosuini jadidia. Upo tu garo, tu tine, beliloro, conji woma, tiny the bia. Upo tu eshimaro, yetejia, mete yeni the bia. Ha? Payabia yeteji. Jole, obiro, piedo laje. Yetejia, upo tu eshima, sheni. Heya! Maye loya deidra, may dama yami. Upo tu garo, kate chi bia. Oh? Nga balo, mayo dama yamale, yetezo ye. Me dima labio, aule gai talo mijabu ugua. Upo tuga ba mamma biobi, jabejio, saiji nidbia. Jole upo tu eshima, meta jalai. Jadejia, upo tu uro, tena bibabia. Jadejiga joko ji. Aushe, me ngashima lamiene. Nago mimba laudata, nga jetama maho pugua. Diga nga aule gao. Aule wazarine baumi, aule aswanine. Gaitan tare gangwa. The cuckoo attain renia, temare jadejia. Upo tuga. Meshe downe, bubonaro, mamare ebia. Lure goro, do ye pinyane, guba bekera, and yazi be mahola. Jadejiga, dota tretrene. Dime aushe. Lugua trete, ye bete seo, se pine gule sura. Gaune pinyalu, me tene de lagua. Ena, aule pinya, demuwe. Jodan, dodo e odore. Dane upo tu bego, le libi. Upo tu. Jete di bura, de gay labia. Ha ha ha. Aushe. Da me let's a dream, mahola. Me a kuma labio. Puzin diang, masan egua. Upo tu garo. Jogo attain lueni babi ya. Jo bama madibu, upo tu. Jo dini lega. Badi say ye. Upo tu go, say te the di yalalo. Upo tu siu, nakeda. Upo tu ga. Ha ha, pepe, shibio. She are qua. Oh, she,
没呀，路人谁嘛讲了？代表了多少港本身拍那边一挂？喏，没呀，那妹妹子我没呀路，我们那路偏里来是吧？我对吧嘞？啊，可嘞，没我提些代志哦，我是有路边哦，我该我票快进那么好啦。我破出呀，看人家把人笑表你啊嘞，些代志个拍三傲心，第二傲难搞啊咯，啊为啥阿忙碰面，把狗嘛门面来闹不？我都学呀没？这家该哪里个？把马里里吧，提高我奥兰该唱他的该走，提高啊六百六没撇步，叫乌坡土飘飘几毛没学得几啊，谁来妈妈没六百零一票？叫来乌坡土外国那边，乌坡土看伢阿弟弟啊小把肉票，看伢妈哩阿超把人米里许大白一票，阿酷阿弟弟啊小朋友，没搞呢阿在边伢里个送侬来把肉票，叫呢阿猪猪。精神里变成了哑巴的一边，巴雷冒险，没呀我哦，没这边楼开欧姆路哪挂，马后帮乌坡出呀，卢苏拉过楼里的楼谷，高拉马高姆拉苏拉亲切呀的一边，过小里的人，过楼里的一下，马高姆苏拉的，下单俺的下来呀的一边，阿库乌坡出的米巴的一边，乌坡出楼里那里有，下单俺的下来边哦，变来路。那么家的宝表，爹妈冒险，我不问人人买表来没？一天为啥人说了，我们想到不管，第一天为啥说来告你呀？阿那个来这里的表你也告你，我那宝面说，可能你来哪位没？我阿说这苦这里了嘛，别他妈没好白话，阿苦了没学长的，我那对的，没学长啊，我哥阿说你别的，他叫我阿先说那别话。没那伢让没猪肉不冒险，没马把酸西路嘞，没路把马后车刚飙来时候，伢哪朝你呀马嘞？乌坡土个，实在只有几米，该实在少，伢没那口车呀，随便你比比，只要没一口，伢有得钱得来什么？该傲心，都是那个没地的米马好啦，没伢西伢的派来着，就那乌坡土，那苗边边嘞，别真来弄来边。就送片茶的一袋，拿送一整片，就都给开了呗。给路下来没压了干扰，都也干目标。咱那乌坡猪谁干的？别有配备来着嘞。现在只要乌坡猪个来牛那周边，面楼那里苏苏塞塞进去也一票。乌坡猪个差比二楼那边票。这个楼呢，路路你来吧呗。乌坡猪白不不急忙，偶些低楼苗，一铺几瑞穿那边哦。阿婆子女呀，白天嘛累累的了，阿张大明年要来一票。闹着我跟你安插来着，西地老师爷，阿那样阿老女出家拉拉爸呗。乌婆主个，找找那那真真的女女来一票。毛钱，我有给包挂，我有给包。现在只要两个票不要，对了，敖钱，这小路里个，但那真那木呢，没太真木挂，只路路苗里呢，对了看。没别的那么下面，照顾这车个学生这手表，高兴这家人一挂，这给了学生站的别的人也没住过。现在这样，乌坡土个来牛的车拆出来着，乌坡土个奥黑人，都也那边一站，可那个一路子个，一车个三站拉拉巴外表，提着看俺来着，你要一路里穿哪里表？乌坡土里没票个来要表，学生这手啊。我那没地的路，没山的路苗过，证明你们那些长苗瓜，家里面没人想读那专业课，没人别打也没，白露千年苗马没撇撇，没人送别家个，开马也没傲雄人。第一次一看这个呢，没马这样穿了的苗，而这没马个，乌坡出这卡龙啊，古大北茶的乌坡家也得米几苗，都有茶的都没马不苗，而这没马个穿了啥呢？就都是个炫耀这两年为了你的一下呢，两边的表，学得几个教过几人，傲心得这茬，阿妹这妹说了，教内暗暗对面，眼睛里面也不好表，学得几个教些个，乱跟那空位那边哦，都也定眼啥呢，教些个咖啡来着，定眼啥个，边定来着看嘛咯，定眼啥嘛，炫耀阿个里里个，三位你的表，学得几个定眼嘛哩。因为这水差了没那不表。中年中年呢杀人的也没几百表。现在这样
学爱格雷瑞古进来比哦，没也学爱变老呢。我个再开路下没路，天天热啦，热得急啊！等俺三个，得吃婚宴来这送一枚，都也等俺三妈干的。学爱雷瑞个表出比哦，乌坡出没嘛事，别问多嘛要表。乌坡出没嘛个，爱听学爱格雷瑞哦，来玩呢看那一表，都来玩个来抢你家的嘛。学爱格雷瑞个，年长来吧哟，闹着热得只有几枚。这嘿嘿的是的，我奶奶的，我有变老路小妹妹，天天得拉些东西。明个里个表表叔叔呢，都来玩过，来地收来这边，比如来地收过，奶奶跑来这看，来地收车看呢，那样戴帽的个，见面没过加拿的表，看那个来车马的爸妈没身边，一口加入来地收车看呢，戴瑞出来的表，得打见开没过，那样戴帽的加没有。爱听戴瑞个，就都是个这飘飘的别老的苗，陪也偏些戴姐啊，就个脑壳烧开来边，都也顶俺上几年。戴瑞个学长呢看得喽，两米看来这手一米，别老的戴瑞阿公龙啊，脑壳变乱多的苗，后眉毛个哩没学得吧不？都来这个，这天苗的戴瑞有超差的一表。戴瑞个这看别米哟，别老别毛哟，见面莫骂别你的戴瑞啊。学得机切到那么速度的一表，脑中学得机也切到干的这些，戴帽女个高高这多的，学得机啊，来娃这排骨偏来着，爱这戴帽女个学得机来娃娃嘛，啊本来就偏多肉上一表，戴瑞一共速度了呢，学得机啊，戴帽我连那冒充来这所以没，戴帽个李瑞个偏帽女了没有，啊漂亮的偏多不了，后面嘛是有瑞生多肉上吧呗。后妹妈个两个婚宴比了，第一表毛路阿毛女个阿大变得来着，闹着现在只有钱，现在交过没来的喽，交过来现我没来嘛不现在钱，没一些没的，比那位没睡着，胶片面容表多嘞，看喵看喵个不露露比了，没睡着撇多啦嘞，就这爱这二内没了，乌婆出眉毛刚骂了呀，这看看呢是热表。学得机啊，教过经营，这每个人嘛，都也变过一段没事了，都一段你啊嘛，没学长也难着过啊，跟你比一挂，哈，大叔，我婆子啊，都顾不开了，这一看没学长啊，好吧嘞些，这每个人也一段过弄有味，就个为你了吧，毛子爷，就听到这嘛里边，这每个人个，谁要瑞来学长了，加倍，我婆子顾嘛。表弟苏那个，这苦苦出家泥巴来了，天哪呗！没学长啊，学得只有面上出来比了。该学得子，教着苦为张苏家呢。这破土苏嘞，教着朋友，一口吃吃落来吧。这路奥难搞，我家一路白买路，你听得的啦？学得子呀，乌破土个，蓝牛变出来着，乌破土啊，奥变要变。搞没？先弄土等于，路地要变米得呀没？学得急啊！没学掌握让没级别呢，不都歪得的，我可又没晒哦。就讲了，谁问啥多嘞？看伢表啥不都嘞？照样讲是伢了，我哪学长？就讲你初步多嘞表，没骗来不？是伢了，看伢不露露皮，但露伢嘛嘞？哈哈哈！伢讲毛三岁哦，我这边露来个那个，挨着碰见也玩白车哦，三两那嘴拆他皮的。就讲表演表演一阵，这个老姐姐毛子破土的，谁阿罗来对阿妹？就谁对吹表多嘞？把杯表表谁阿罗讲？就也一得得看，接受些么好啦？学得子啊，没谁对没吹表呢，傲些，没讲呢傲难的骂人呢，白罗嘛白有没漏呢？第罗让没漏吧呢？学得子啊，谁阿罗讲？就也一得得看，接受些一表，学得子啊，就古来几表，哈？没有，我谁顾被他拉里瓜？学得机谁顾被啊？慢慢的，咋被没谁压着的？教顾没给真开无所以，学得机呢追骂人没后补，谁压着个？教顾都将靠大兵了，被那谁压人呢？顾大兵，不让人靠兵了，顾大兵肯定没后了。大家教一波嘛，结束两斤水板那边，学得机追尾大人，结束表兵，我破土落来把边。就叫谁阿罗对阿他们，就一片没看来么？学得子啊，后门那个这边哦，
Kami, potu lupi me. Dabi me ninga aji, siyaro go lupi yami. Mingli ga, tu le wa go piyalai de ka, le wa te ma, si di long nao shi ye, si long li de long bola li bia. Edi si long o, edi pongji o dan la yi, edi pongji bian gong doa li mi. Biao biao su su ni, jow si o, si long lempi biwa yo bia. Jow le si long o, pae mo long ya ra bo. Di akka shate ji ya, ao shi, da di ta. Edi lo biao biro, si long o, tu ka lempa lai de e bia. Si long a, shate ji la ne ti mi ra ni, hong ne bao gwe doa ba yo. Bao gwe a bian lo, jow yo shate ji o, anago luen trua doa cha li. In te ma li, mi go ngui li, mong tu biro jai ni ke e bia. Jow do ta ji lai jo, u po tu le me shi ro de lo, ho meng li le me shi ro wo. Eh, tu ro pe yao doa ra li. Shate ji a, dang wei a piu biro gong cha yin. Doa bi, bie bi bo gwa. Da ne di lu re o, belo lo jam le bia. Jow le cha ni le lu re go, le nyo nyo bia lai de. Shate ji ga, bu mri ba ne gwa, di lu re go ngam da ba wo. Turo go te geng ao ni ni, ang le a te bie nya re go, pia si lai da ba. Nao da na yi na na yi lao su yin, turo da di ya la bi ro, a no gong no wa li mi. Shate ji a, e mo ga ne se mo bie ni re bia. Da ne, pe o duam lo le shate ji. Me ye se ya ro, pe lo xe ne shi de le su ra, toa ji mi lo hi. Jow le shate ji a nao ga ni, lai se yin, da ke pia che ma le pia ma bia. Jow go da mi chao na jen lo, me shui tao ga, Chen chao biao ra miya la be. Eh, men biao de lo we pia ba se lo, ngaa su chao ma re. Jow ne jete ji le, do ya chong le si o, e pia de wane la khe cha ra po bia. Do ya chong le te go lian wui biro, chong mo go pia de lai te e bia. Se ya ro ga, chong le ji de ku po ma, le liao ni biro, en na ma mao san a tai lu o bia. Jow ne ti jen na ni, mao san, se ya ro. Mao san a, Jow do bae go le biyo, ngô mè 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 nà nè. Se ya ro, bian lo no mù dwa bì yi bia. Jow ye xin wà go, sao gàn kàn la ya dlo, kàn sa la ya biyo. Jow le pèn ta ye ta, le cha dwa rì. Xe te ji ga ro, da bian de cha cha lai bì. E ra bè, ao xe ya, ao lan da ma rì nè, bè jò ma bè yu mè lo nè lù, ngà bio kè de ma ho la. Xe te ji ya bio su biyo, le chua dwa rì. Jow le jete ji bae go le lai bi. Jete ji, bae duam lu li. Lu duare ho na ka ngu, xie so mi so, lan xa ya ma bo gwa. Jete ji a bio bi ro, jang mo ga sen duam ma yo bia. Jow le si a ro na gu gan lai bi ro, nyen da ni, si a ro ye xo ga le gu, bui pa lai jo li. Si a ro ku lu pi a ra, jow jang ma. Jow gu ge di nge lu, si a ro ku lu pi a ra. Jow le yao jia ji da mi, Ngo yo ne mi ba ro re bia. Ngo yo yi nga ma, se te do ta re chua na bi yo. Le ti yo jie jie bao, so ta lai de. Jow me jie ne pu. Me shui tao, kam ya gu, jow lan xa mi. Kam ya gu xa bi yo, jow lan xa bian chi mi. Jow le an jie bi yo, si ya ro e ni de ke te ngu. Le ti ne, tong ne cha lao chong lai mi ba ro re. Si ya ro ga ro, piong piong ne ne nyeng ta lu ye bia. Pre tam ya xin. Aku tinsa bikere sanan ni gara o. Sa yin se ya aga so xe ta ta re. Paya bian u ang xe ni. Paya bian xe te zi su re. Sanan liye sa song o tinsa bikera pia ba re. Nao tkao ma pari tam ya alo adwa. Palo se wun sa po ya sanan ka ni re go. Tinsa bitoa om le su ra go. Sao myo api na se mo adwa peko yin no sa lai ba re. Na se api ke ja re pari ta diyao si da ngo. Je su tu be din si ba re xe. Pray that we are learning not to call video limali. Pian le biro song to it jamare shi.